October ni sompali senlar atangin avara hoteu ingai tu atlang tiang u insul tu senlar angin omto ma sela vur angin avarang senduk angin sento ma sela beram mul angin omang isai bung khachang sompariat Kristan ama thisanin nangma le midang tetlan na tur manchu atlak to ti in hria deng chuan afel na eng zum te chu dongin in kiang vela mi tan po an kong in ti en sak thei don ani engtik malam hun lataka emo ti thiang hlim la ni ve tur anga thlir tur inilo tuna nge hian thutak manga ti thiang hlim chu ini jok tur ani zolin he ti hian min fui muala omlai hian lalpa chu zong ula nai lai hian ko ro u misok sol chuan om dan chu ban san sela mi fello chuan ngai tu an te chu ban san bok ro se lalpa ne na kirle ro se ti chuan an na lo khongayang ang pathian he na kirle ro se anin angai dam na sakhop don si a isai bung som nga panga chang ruk le chang sari isuan heti hian asoi ni masela tharau thiang hlim chu in chunga lo thlen hona thil ti thein an laneyang ti chuan Jerusalem khuate Judai le Samari ram khotina te kolkil thlen point ka thusha tu te ni ang ti in tirko te bung khat chang riat keni hi tharau thiang hlim dong tur kan ni he pathian thil thom pek tharau thiang hlim hi a thiang hlim lutuka keni don ve tur chi ani lo ti in kan ngai po ani theye ma se tharau thiang hlim chu min thlamon tu ni tura Christian azir tir te hne na pek atiam an hne na thila lo hril tak zong zong te hria chu tir le tu tur ani chuti chu mani lamin en lovin thil tha zong zong te lo chu na nar lam chu thlir zok ang u tu ma ni in ain siam tha theilo ma se kan in ang a isuan hen pana sul kai dum tin te nen min lo ti fai sak ni le tharau thiang hlim thil pek don du na tak chu kan nei tur ani azagai na ring hlel chunga chandam kani don nge don lo po ka halo tia soitur kan ni lo rin na nungnen athutiam in sual tu sen lar angin om to ma sela vurangin awarang senduk angin sen to ma sela beram mul angin omang ati hi kan chel flat tur ani Krista ta thuse tua tangin lalpan kan chunga en tir aphal hi midang te chunga kan en chho tir tur ani keni hi sipai rin om anga lal Emmanuel athisen kai puanzar hnuai malam panakal zel tur kan ni